¿Qué hubo, raza? Muy buenas tardes. Aquí tenemos un Nissan Sentra 2018 y lo que tenemos es un problema aquí en el sensor. Aquí en este sensor es el Crash Sensor Detector. Este sensor detecta qué tanto cerca estás de otro carro para que se active el freno automático y no tengas un accidente, pero no está funcionando bien. Entonces tenemos este ruido repetido, este noise, tenemos este ruido continuo que no se quita. Este es el código que sale. ¿Verdad? Ya desconecté la batería, hice varios tests. El próximo paso es de desconectarlo aquí en esos botones donde te dice que si quieres asistente de ayuda. ¿Dónde está? Vamos a ver. Okay. Bueno, sigue diciendo ahí está, dice que está desconectado. La pieza sí está conectada, pero la parte ya está fallando, ¿verdad? Entonces, para quitar este ruido, la mejor manera es de desconectar aquí abajo este sensor. Aquí abajito es donde está el glove compartment. Se quita quitando los 6 tornillos que están allí. Me voy a ir por este otro lado. Para que lo puedan mirar un poquito mejor. Y es básicamente esta cajita que está ahí. ¿Verdad? Este tiene ahí un lock. Deja prender la luz. Ok, este conector que está aquí hay que desconectarse y ahí está, y ya listo. Ya no tenemos más ruido en este Nissan Sentra del 2018 al 2019.